Shvngbe svng pàmvrá dèni rá tiqkvt RVA Rvwàng shv̀ngkà kèní tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà nø Mako lèga 3 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø. Yesu nø vrá tiqkvt júrøt chø̀m svng gòngá mì nìnø wur tiqpá dvciq we vsvng tiq gǿ weyv́ng vl daqe. Náni taq ang svng Yesuí dvbān daqò ma wa nø ang svng cèlv́m rvt angmaqí dvjø̄ mòe. Yesuí wur tiqpá dvciq pè svng vzv̀ng kaq èdi nø èrip long a lò nø angmaq svng náni taq bv̀nlì shvlárì mø̀íni bv̀nlì mvgv́mrì wàlv́m gønshaq shvlutlv́m mø̀íni gønshaq shvmv́nglv́m kapv̀n wa dvráe ma wa rø tnò nìgø angmaq dø màwá v̄le. Angmaq nøt zaq rvt Yesu nøt yòr nø shv̀mná mvgø̀r sórí gòrhøm angmaq svng yà ngò dá ngí wepè svng nà wur èzúshì long a lòe. Wela ngí ang wur zúshì lú ngì kvt wapà nvng tiqdvchá ni vrǿng làshv̀ng vtv́ng lú ngì. Weyv́ng kèní Farisherì búngá mì nø ang svng kadø wa shvmv́nglv́m gvcvt vjø̀ nò nø wela ngí ni Herod mvdò nvng vrashìe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq.